Apa mau? Mau minum apaan? Apa aja deh yang berwarna. Sirup ya? Eh, jangan sirup ah. Yang ampas ada. Kopi. Ya, kopi kopi. Mau minum kopi aja pakai muter-muter dulu. Bentar ya. Iya. Mau bikinin. Tunggu ya, Bang. Iya. Nggak apa-apa kan kalau saya mampir Cendol manis dingin. Man. Mas Pur. Lihat Mas Indro nggak? Ya, Mas Pur telat. Tadi saya ketemu si Indro. Terus sekarang kemana? Maaf Mas Pur, kali itu saya kagak tahu. Masih mau nyari tukang ketoprak? Mas Pur yang nyari, saya mah ikut aja. Mau ikut nggak lu nyari? Ma, Om jalan dulu ya. Iya, hati-hati ya. Ingat loh. Apa? Pulangnya jangan kesorean. Iya. Emang kamu itu mau kemana toh? Belum tahu, Mah. Mau pergi kok nggak tahu mau kemana. Ya habis gimana? Bobi udah nggak sekolah, kuliah enggak. Kalau ditanya bingung mau kemana. Kok nggak ada? Abi di mana? Umi udah di parkiran nih. Kirain Umi masih lama. Dari mana sih? Warung nasi. Kok nggak nungguin Umi? Udah lapar banget, Mi. Bikinin kopi, yuy. Kopinya habis, Be. Weh, beli dulu ya ke warung. Tuh kaki Babe kenapa? Tadi pagi pas gua lari kebentok gerobak. Gerobak? Gerobak apaan? Gerobak sayur. Gerobak sayurnya butut. Iya. Cie. Heh, kenapa lu? Kaki gua nyeri malah cie-cie. Besok Uya bilangin butut deh. Kalau kakinya Babe tuh nyeri habis ketabrak gerobak sayurnya. Jangan, biarin aja. Udah baik kan kok nih. Sur, si Bobby masih ngendem di kamar. Enggak, Be. Itu tadi katanya mau pergi. Mau pergi kemana? Surti juga nggak tahu, Be, dia mau kemana. Lah elah, emang dia kagak bilang malu dia mau kemana? Bilang, Be, tapi bilangnya cuma mau ngademin pikiran. Ngademin pikiran berendam sono mandi. Bang Simin, mampir ke rumah. Bapak lu ada di rumah? Ada, main Bang rumah. Kirim salam kapan-kapan gua kesono ya. Lah emang Bang Simin mau kemana? Gua lagi ngurusin kos-kosan. Udah banyak yang ngisi Bang? Baru 3 perempuan. Oh, udah lapor RT. Ini gua mau ngurusin. Oh iya dah, saya mau ke warung dulu ya Bang ya. Mau beli kopi buat Babe. Kapan-kapan gua ngopi di rumah lu ya. Ya. Assalamualaikum. Salam. Gado-gado bumbunya kacang. Siapa mau ayo datang. Mbak Surti. Wah, Mbak Surti lagi semangat bener ini. Biasa Mbak, biar nggak ngantuk. Iya, Je. Saya yo ngantuk. Makanya mau pesen gado-gado yang pedes yo, Mbak. Oh iya, tak bikinin yang pedes buat Mbak Yuni ya. Ya, gue jalan dulu ya. Mau kemana, Be? Ngademin pikiran. Nggih, Be. Ya, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jun, lu jalan dulu deh. Gua dulu sama Mai. Jangan banyak nanya, jalan sono. Lu aja yang lapor. Lu bilang rumah udah ada ngekosin tuh. Ya. Kok Udin, Cing? Sama aja kan lu nungguin kos-kosan. KTP-nya tuh orang kan nama lu. Tapi, Cing. Ah, lu. Tapi TPR mulu lu ah. Sono. Ini Mbak ketopraknya. Ya, makasih ya Ji. uangnya. Makasih. Mas Indro, jalan dulu ya. Monggo, monggo Mas, monggo. Mas Pur mau jalan apa naik motor? Ya maksudnya jalan sambil bawa motor gitu loh. Jalanin motor gitu loh. Abang, Iya. maaf. Mai baru kelar beberes. Kagak apa-apa. Nama juga Abang Namo, kebetulan waktunya lagi nggak tepat nih ya. Kagak sih, Bang. Abang mau minum? Abang kira nggak ditawarin, mau. Mau minum apaan? Apa aja deh yang berwarna. Sirup ya? Eh, jangan sirup ah. Yang ampas ada. Kopi. Ya, kopi-kopi. Abang mau minum kopi aja pakai muter-muter dulu. Bentar ya, Iya. Mai bikinin. Ah, Tunggu ya, Bang. Iya. Nggak apa-apa kan kalau saya mampir beli pulsa dulu? Ya nggak apa-apa. Ini sih Mas, pulsanya 100 ya Mas? Ya, ditulis dulu ya Mbak nomornya. Ditunggu ya Mbak ya. Makasih. Udah pulsanya. Belum? Nah, itu tadi ngapain di situ? Saya pesan pulsa, bayar, tulis nomor handphone, terus masnya kirimin pulsa ke nomor handphone saya. Kamu mandi, terus makan. Ya? Iya, Bi. Ini mau kemana? Mau nganterin pesanan yang baru dibeli tadi? Kemana? Deket sini kok, Bi. Ayo dong anterin. Fadil gimana? Fadil di rumah aja, Bi. Tapi jangan lupa mandi terus makan ya. Iya. Ya udah. Tuh, nggak dikunci. Mi. Assalamualaikum. Salam. Yuk. Berhenti, Mas, berhenti. Ada apa? Ada tukang rujak, saya mau beli rujak dulu. Mas, rujaknya sebungkus ya. Iya. Mas Pur, ini ongkosnya. Nah, nanti saya jalan kaki aja. Udah deket. Terima kasih. Sama-sama. Gue juga mau beli rujak dulu. Lu ngapain, Min, kemari? Lah lu ngapain kesini juga? Lu belum jawab pertanyaan gua. Gue namanya temen lama. Gue lewat doang yang wajib dong gue mampir. Kagak boleh. Kenapa lu ngendus badan gua? Gua curiga sama lu nih. Ngeres lu, gua habis beli minyak wangi. Lu nggak boleh lu curiga tuh sama orang, nggak baik tau nggak lu? Umi, sekarang banyakan yang beli kosmetik atau paperware? Dua-duanya jalan, Bi. Oh, alhamdulillah dong ya. Iya, alhamdulillah. Yang penting bisa buat kebutuhan kita. Iya. Abi doain deh. Mudah-mudahan dagangannya Umi tambah laku. Iya, Umi juga doain biar Abi dapat pekerjaan yang lebih bagus. Biar nggak ketipu lagi kayak kemarin. Eh?